ውድ ተማሪዎች ሀብታሙ ለገሰ ነኝ ከሀረማያ ዩኒቨርሲቲ የኢኮኖሚክስ ትምህርት ክፍል። እንግዲህ በዚህ ማይክሮ ኢኮኖሚክስ በሚለው የፕሌይሊስት ስር እስካሁን ድረስ 4 ቪዲዮዎችን ለቅቄላችኋለሁ። ይሄ 5ኛው ክፍል ነው የሚሆነው ማለት ነው። ቻፕተር 1 በ6ኛ ክፍል ቻፕተር 1 የሚያልቅ ነው የሚሆነው። ስለ ኮንሱመር ዲፋይን አድርገናል። የኮንሱመር ኦብጀክቲቭ አይተናል። ዩቲሊቲን ዲፋይን አድርገናል። ሜጀር ቱ ሜጀር አፕሮች ቱ ሜጀር ዩቲሊቲ ካርዲናል እና ኦርዲናል አይተናል። አሁን mathematical derivations of the equilibrium point or utility maximizing point of levels of consumption of the two goods የምናይበት ሰዓት ነው ማለት ነው። ምን ያህል ኮሞዲቲ ኤክስን ምን ያህል ኮሞዲቲ ዋይን ኮንሱም አድርጎ ኮንሱመሩ ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ ማድረግ ይችላል subject to the market price of two commodities and the income constraint ማለት ነው። ስለዚህ ኮንሱመሩ የገበያ ላይ ያለውን ዋጋ ተቀብሎ ያለውን ገቢ ኮንሲደር አድርጎ እንዴት ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ ማድረግ ይችላል፣ ምን ያህል ኮሞዲቲ ኦፍ ኤክስ እና ምን ያህል ኮሞዲቲ ዋይን ኮንሱም ያደርጋል የሚለውን ነገር በዚህ ፖርሽን የምናይ ነው የሚሆነው። ዩቲሊቲ ማክሲማይዜሽን ማቴማቲካል ዴሪቬሽንስ ኦፍ ዘ ኢኩዌሽን ፖይንት ሲሆናል ማለት ነው የዚህ ሌክቸር ቪዲዮ ታይትል። ከእናንተ የሚጠበቀው እንግዲህ ሊንኩን ለጓደኞቻችሁ ሼር ማድረግ፣ ሰብስክራይብ ካላደረጋችሁ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ ማድረግ ነው ማለት ነው። እንቀጥል። suppose that the consumer consume two commodity x እና y ነው ኮንሱም የሚያደርገው ብለን እናስብ። የማርኬት ፕራይሱንም ይቀበላል። መኒ ኢንከሙን ፊክስድ ሊሚት እና ኖውን ነው ብለን እናስብ። the objective of the consumer is maximizing his utility function subject to the limited income and the market price። ስለዚህ የኮንሱመሩ ኦብጀክቲቭ ምንድነው ማለት ነው? ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ ማድረግ ነው። ነገር ግን ዩቲሊቲውን ማክሲማይዝ የሚያደርገው subject to limited income እና market price ነው ማለት ነው። right? In utility maximization, the function that represents the objective that the consumer try to achieve is called objective function. Objective functionation በዚህ ኬዝ ዩቲሊቲ ማክሲማይዝ ማድረግ ስለሆነ የኮንሱመሩ objective functionation utility function ነው ማለት ነው። And the constraint that the consumer face is represented by constraint function. በዚህኛው ኬዝ በጀት ላይናችን ወይ ደግሞ ኢንከም ጊቭን ነው፣ ፕራይስ ኦፍ ቱ ኮሞዲቲ ጊቭን ነው። ስለዚህ ያ ደግሞ ኮንስትሬንት አናዘር ኮንስትሬንት ነው ማለት ነው። ስለዚህ ዩቲሊቲ ማክሲማይዜሽን ኦብጀክቲቫችን ነው፣ ኮንስትሬንታችን ደግሞ ዘ በጀት ኮንስትሬንቱ ነው ማለት ነው። ዩቲሊቲ ማክሲማይዜሽን ሰብጀክት ቱ ዘ በጀት ኮንስትሬንት ይሆናል ማለት ነው ፕሮብሌሙ። ማክሲማይዜሽን ፕሮብሌም will be formulated as follows። እንደሚከተለው ፎርሙሌት ማድረግ እንችላለን። ሁለት ፈንክሽኖች አሉን ብለናል። አሁን ኦብጀክቲቭ ፈንክሽን አለን፣ at same time ደግሞ ኮንስትሬንት አለን። ራይት ኦብጀክቲቫችን ዩቲሊቲ ማክሲማይዝ ማድረግ ነው፣ ዩቲሊቲ ማክሲማይዜሽን። ዩቲሊቲ ደግሞ ፈንክሽንስ ኦፍ ኮሞዲቲ ኤክስ እና ኮሞዲቲ ዋይ ነው። ምክንያቱም ምን ብለናል? ኮንሱመሩ ኮንሱም የሚያደርገው ስፔንድ የሚያደርገው ኢንከሙ ሁለቱ ኮሞዲቲዎች ነው ብለን ከመጀመሪያ እሱም አድርገን ተነስተናል። ሳብጀክቱ ዘ በጀት ኮንስትሬንት። የኮንሱመሩ ኢንከም አለ። የኮንሱመሩ ኢንከም ኮሞዲቲ ዋይ ላይ ስፔንድ የሚደረገው አማውንት ሲደመር ኮሞዲቲ ኤክስ ላይ ስፔንድ የሚደረገው አማውንት ኦፍ መኒ ጋር እኩል መሆን አለበት። ወይ ደግሞ ለኮሞዲቲ ኤክስ ስፔንድ የሚያደርገው ኮንሱመሩ ሲደመር ለኮሞዲቲ ዋይ ስፔንድ የሚያደርገው አማውንት ከኢንከሙ ጋር እኩል መሆን አለበት። ይሄ ፕራይስ ኦፍ ኤክስ ኮሞዲቲ ኦፍ ኤክስ ነው። ይሄ ደግሞ አማውንት ኦፍ ኤክስ ነው፣ ነምበርስ ኦፍ ኤክስ ማለት ነው። ፕራይስ ኦፍ ዋይ አለን እዚህ ጋር ደግሞ ነምበርስ ኦፍ ዋይ አለን። we can write the constraint as follows። በጀት ማይነስ በቅንፍ ውስጥ ደግሞ ኤክስፔንቸር ኦን ኤክስ ፕላስ ኤክስፔንቸር ኦን ዋይ is equal to 0 መሆን አለበት። ይሄ ማለት የኮንሱመሩ ኢንከም እና ኮንሱመሩ ኮሞዲቲ ኤክስ እና ኮሞዲቲ ዋይ ለመግዛት ያወጣው ወጪ እኩል ናቸው ማለት ነው። ራይት እኩል ናቸው። ኦር price of x times x plus price of y times y minus m is equal to 0። ይሄ ማለት ነው ኮንሱመሩ ያወጣው ወጪ ሲቀነስ የኮንሱመሩ ኢንከም 0 ነው። በሁለቱም መንገድ 0 ነው ማለት ነው። ምን ማለት ነው? በአጭሩ የኮንሱመሩ ኮንሰምፕሽን ከኮንሱመሩ ኢንከም ጋር እኩል መሆን አለበት። ኮንሱም ለማድረግ ስፔንድ የሚያደርገው አማውንት ከበጀቱ ጋር እኩል መሆን አለበት፣ ከዛ መለጥ የለበትም ነው። multiplying the constraint by the Lagrangian multiplier። ይሄንን በላግራንጂያን መልቲፕላየር ማባዛት ይቻላል። ላምዳ አለን እዚህ ጋር በላምዳ እናባዛለን። ላምዳ እንደገና ደግሞ ራሱን የቻለ ዴፊኒሽን አለው። ላምዳ ምንድነው? ኮንስትሬንታችን በአንድ ሲጨምር ኦብጀክቲቭ ፈንክሽናችን በምን ያህል ቼንጅ ያደርጋል የሚለውን ነገር ነው ሜጀር የሚያደርግልን። በላምዳ መልቲፕላይ ማድረግ እንችላለን። ላግራንጂያን ፎርሙላ ማስቀመጥ እንችላለን ማለት ነው። ላግራንጂ አለን። ሁልጊዜም ላግራንጂያን ፈንክሽን ላይ ኦብጀክቲቭ ፈንክሽናችን በመጀመሪያ ይቀመጣል።
ከዛ ደግሞ ኮንስትሬንት ፈንክሽናችን ይቀመጣል ማለት ነው። በመጀመሪያ ኦብጀክቲቭ ፈንክሽናችን ይቀመጣል። ሶ ኦብጀክቲቫችን እዚህ ጋር ዩቲሊቲ ማክሲማይዜሽን ነው። ከዛ ኮንስትሬንት ይቀመጣል። ኮንስትሬንት ደግሞ በጀት ኮንስትሬንት ነው ያለን፣ በመቀጠል ይቀመጣል ማለት ነው። ሶ ዘ ፈርስት ኦርደር ኮንዲሽን ሪኳየርስ ዛት ዘ ፓርሻል ዴሪቬቲቭ ኦፍ ዘ ላግራንጂያን ፈንክሽን with respect to the two goods and the Lagrangian multiplier be 0, right? So Lagrangian function with respect to x derivate እናደርጋለን፣ with respect to y derivate እናደርጋለን፣ with respect to lambda derivate እናደርግና ሁሉንም is equal to 0 እንላቸዋለን ማለት ነው። ምክንያቱም as a maximum point ሁላችንም እንደምናውቀው ስሎፕ 0 ነው። ስለዚህ Lagrangian function with respect to x, Lagrangian function with respect to y and Lagrangian function with respect to lambda derivate አድርገን ከዜሮ ጋር እኩል እናደርጋቸዋለን ማለት ነው። ሶ ለምሳሌ አሁን ይሄንን with respect to x እናደርግ ምን አለ ማለት ነው? ከመጀመሪያው derivations of utility with respect to x አለን። then እዚህ ጋር derivations of lambda times px times x plus py times y minus m with respect to x ነው የምናደርገው። so derivations of m or income with respect to x 0 ነው። derivations of py times y with respect to x 0 ነው። derivations of px times x with respect to x ደግሞ px ነው ማለት ነው, right? ምክንያቱም derivations of px times x with respect to x ከሆነ ያለን, right? with respect to x ከሆነ ያለን by default x raised to 1 ነው። ስለዚህ 1 times px ነው ማለት ነው, right? 1 times px ነው። px አለን እዚህ ጋር ኮኤፊሺየንቱ ማለት ነው። ከዛ ማይነስ 1 ነው የምናደርገው እዚህ ጋር 1 minus 1 0 ነው። ይሄን ነምበር 0 ደግሞ 1 ነው። ስለዚህ የምናገኘው ሪዛልት px ነው ማለት ነው። so price of x እናደርጋለን። derivations of px times x with respect to x is going to be price of x times lambda is going to be lambda px። ስለዚህ የምናገኘን ማለት ነው ከዚህ ጋር derivations of Lagrangian with respect to x is equal to derivations of utility with respect to x objective functionን derivate አደረግነው and then ደግሞ constraintቱን derivate አደረግነው with respect to x. so derivations of utility with respect to x minus lambda times px is equal to 0 አገኘን ማለት ነው, right? is equal to 0 አገኘን። ይሄን ፋርዘር መጨረስ እንችላለን ምናልባት እዚህ ጋር derivations of u with respect to x ማለት marginal utility of x ነው, right? marginal utility of x minus lambda px is equal to 0 ማለት እንችላለን ማለት ነው, right? is equal to 0 ማለት እንችላለን። ዜናውንም ፋዘር እንደገና ወደዚህ ጋር እናምጣና ቦታ እንትን ለማድረግ ይሄንን ወደዛ ብናሻግረው ፖዚቲቭ ይሆናል። ማርጂናል ዩቲሊቲ ኦፍ ኤክስ is equal to lambda times price of x እናገኛለን ማለት ነው። so ሁለቱንም ሳይድ ምናልባት በprice of x ብናካፍለው over price of x over price of x እናገኛለን ማለት ነው። ከዛ pxን ማጥፋት ይቻላል። pxን by px እናጠፋለን። so lambda is equal to lambda ብቻውን ይቀራል marginal utility of x over price of x ይሆናል ማለት ነው። so ይሄ ከመጀመሪያው ኢኩዌሽን ላይ ድራይቭ አድርገን ያወጣነው ነው። derivations of Lagrangian with respect to x አደረግን። derivations of utility with respect to x minus lambda times px times x plus py times y minus m with respect to x አደረግን። then ከመጀመሪያው derivation of utility with respect to x marginal of x አገኘን። ከኮንስትሬንቱ ደግሞ lambda times px አገኘን is equal to 0 አለን። so lambda times px ነው ወደዚህ shift ስናደርገው ፖዚቲቭ ሆነ። marginal of x is equal to lambda times px ሆነ over px አደረግን። so marginal of x is equal to lambda is equal to marginal of x or price of x አገኘን ማለት ነው። with respect to y derivate ስናደርግ አሁንም መጀመሪያ objective function derivate እናደርጋለን። partial derivative of utility with respect to y minus lambda times y is equal to 0 እናገኛለን። ይሄ ማለት ነው derivations of utility with respect to y ማለት marginal utility of y ማለት ነው, right? marginal utility of y minus lambda times py ማለት ነው. py is equal to 0 ሆነ ማለት ነው። is equal to 0 ስለዚህ ልክ በቀደመው መንገድ ወደ ኢኳል ሳይንን ብናሻግረው ፖዚቲቭ ይሆናል። so marginal utility of y
marginality of y is equal to lambda times py ይሆናል ማለት ነው lambda times py so optimum point ላይ ነው ማለት ነው over py over py over py so እዚህ ጋር price of y በprice of y cancel ይሆናል ስለዚህ lambda is equal to marginality of y over price of y ይሆናል ማለት ነው so በሁለተኛ ጊዜ ደግሞ ያገኘነው lambda እዚህ ላይ ጻፈው is equal to marginal utility of y over price of y ይሆናል ማለት ነው over price of y ያገኘን ስለዚህ ከመጀመሪያው lambda is equal to marginality of x over price of x ሁለተኛው ደግሞ marginality of y over price of y ያገኘን ከዛ with respect to lambda derivation ስናደርገው derivation of utility with respect to lambda 0 ነው the derivations of this constraint function times lambda with respect to lambda ደግሞ lambda with respect to lambda 1 ስለሆነ 1 times n number the number itself ነው ስለዚህ negative px times x plus py times y minus m is equal to 0 አገኘን ወይ ደግሞ ባጭሩ ይሄ በጀት ኮንስትሬንቱን አገኘን ማለት ነው then ያው እዛ ጋር ቀደም እኔ አጀስት ያደረኩት ፓርት ነው ይሄ ማለት ምን ብያለሁ ይሄ ማለት ምንድነው ብያቸዋለሁ ይሄ ማለት marginal utility of x ማለት ነው is equal to lambda times px ያልነው ማለት ነው ከዛ ምን አደረግን over px አድርገን lambda ከዚህኛው ፈንክሽን lambda is equal to marginal utility of x over price of x ነው ብለናል ከሁለተኛውም ይሄም with respect to y ስናደርገው right with respect to y ስናደርገው ይሄ ማለት marginality of y ነው ስለዚህ at the end of the day ምን ብለናል lambda is equal to marginal utility of x over marginality of y over price of y marginality of y marginal ራሱ እንዴት ነው የጻፍኩት marginality of y over price of y ነው ማለት ነው ስለዚህ ሁለቱን ላምዳዎች አግኝተናል ማለት ነው so lambda is equal to lambda ብለን አሁን መቀጠል እንችላለን ማለት ነው so lambda is equal to lambda marginality of x over price of x is equal to marginality of y over price of y so criss cross ማድረግ እንችላለን ይሄ ማለት criss cross ብናደርገው marginal utility of x times ምን ያህል ማለት ነው times price of y is equal to marginal utility of y times price of x ይሆናል ማለት ነው so አሁን ሁለቱንም ሳይድ ለተመሳሳይ ቁጥር ማካፈል እንችላለን possible let's divide both sides by marginal utility of x times price of y marginal utility of x times እዚህ ጋር ምን አንድ ሚስቴክ ይሰራ ነው አለ ያ marginality of y times price of x ያ ትክክል ነው marginality of the marginality of y divide እናድርገው ሁለቱንም ሳይድ marginality of y divide እናድርገው ሁለቱንም ሳይድ በmarginality of y marginal utility of y times price of x እናድርገው ወይ ደግሞ price of y ማድረግ እንችላለን marginality of y times price of y marginal utility of y times price of y ስለዚህ ለተመሳሳይ ነምበር አካፈልናቸው ማለት ነው ሶ ምን እናገኛለን እዚህ ጋር marginality price of y በprice of y ይጠፋል marginality of y ደግሞ በmarginality of y ይጠፋል እዚህ ጋር ምን አለን እቺ ለተመሳሳይ ነምበር ስለሆነ እናካፍለው price of y ናት እቺ
price of y ናት ከለር ልቀይር price of y ናት እቺ ምክንያቱም ሁለቱንም ለተመሳሳይ ነምበር ነው ማካፈል ያለብን marginality of y times price of y marginality of y times price of y ለሁለቱም ተመሳሳይ ነበር so price of y በprice of y ጠፋ marginality of y ደግሞ marginality of y ጠፋ so at the end of the day we left with what ይሄ ይቀረናል ማለት ነው marginality of x over marginality of y እዚህ ጋር ደግሞ price of x over price of y so by rearranging ይሄን እናገኛለን so as the optimum point first order or necessary condition ምንለው marginality of x over marginality of y is equal to price of x over price of y ይሄኛው marginality of x over marginality of x over marginality of y ከዚህ በፊት በነበረው ሌክቸር ቪዲዮ ላይ እንደምታስታውሱት marginal rate of substitution x to y ማለት ነው px over py ደግሞ the slope of the budget line ነው ስለዚህ as the optimum point ምን እያልን ነው ማለት ነው በሌላ መንገድ as the optimum point the slope of the budget line is equal with the slope of the indifference curve ማለት ነው the slope of the indifference curve so ሁለቱ ምናልባት እዚህ ጋር እንግዲህ ታንጀንት ይሆናሉ ብላችሁ አስዩም አድርጉ እዚህ ፖይንት ኤም ፖይንት ነው ማለት ነው slope of the indifference curve is equal to slope of the budget line የሚሆንበት ቦታ ነው ላይ ማለት ነው ነገር ግን ይሄ first order condition ነው second order condition አለ so second order condition for maximum requires that the second order the partial derivative of Lagrangian function with respect to the two goods must be negative ሁለተኛ ኦርደር ሰከንድ ኦርደር ኮንዲሽናችን ምንድነው ሰከንድ ኦርደር derivative of Lagrangian function with respect to the two variables with respect to x and with respect to y must be less than 0 right must be less than 0 ምክንያቱም ማክሲመም ከሆነ በኋላ right ማክሲመም ፖይንት ካገኘን በኋላ ቀጣይ ስሎፕ ሁሉ ጊዜ ኔጌቲቭ ነው የሚሆነው right ስለዚህ second order derivative of Lagrangian function with respect to x and second order derivative of Lagrangian function with respect to y must be less than 0 መሆን አለበት ይሄ ደግሞ sufficient condition ነው ማለት ነው so necessary condition የመጀመሪያው ነው marginality of x over marginality of y is equal to px over py ወይ ደግሞ the slope of the indifference curve is equal to the slope of the budget line ነው ሁለተኛው ደግሞ second order derivative of Lagrangian function with respect to x እና with respect to y is less than 0 ነው ማለት ነው so ምናልባት numerical example ላይ ማየት ይቻላል a consumer consume two commodity x and y has the following utility function. Utility is equal to xy plus 2x. So if the price of the two commodities are 4 and 2 respectively, and his budget is equal to 60. So let's see budget line equation ማውጣት እንችላለን ማለት ነው. Budget line equation 60 budget ነው is equal to price of x 4 ነው, right? Price of x 4 times x plus price of y ደግሞ 2 ነው 2 times y ነው ማለት ነው. So ይሄ budget line equationአችን ነው ማለት ነው. So መሬት ጠይቅ ነው find the quantity of x and y which will maximize utility ስለዚህ utility maximize የሚያደርጉትን amount of x እና y ነው የምንፈልገው ነገር ግን subject to the budget constraint ነው ከ60 መብለጥ የለበትም and find the marginal rate of substitution x to y at the optimum point ስለዚህ optimum point ላይ ያለችዋን marginal rate of substitution ነው የምንፈልገው ማለት ነው እስኪ አብረን እንስራ so givenአችን አለ utility x times y plus 2x አለን budget constraintአችን ማለት right 60 is equal to 4x plus 2y so find the quantity of good x and which will maximize utility and find the marginal rate of substitution x to y as the optimum point ተብሎ ሁለት ጥያቄ ነው የተጠየቅነው ማለት ነው ስለዚህ ከመጀመሪያው እንጀምራለን the optimum amount of commodity x and commodity y that can minimize the consumer's utility given the market price and the income of the consumer ማለት ነው as the optimum point ቅድም ምን ብለናል mathematically derive ባደረግነው ፎርሙላ መሰረት the slope of the indifference curve marginal utility of x over marginal utility of y is equal to the slope of the budget line ነው ብለናል ይሄ ማለት ደግሞ px over py ማለት ነው over py so ከዚህ ምንድነው የምናገኘው marginality of x ማለት derivations of total utility right derivations of total utility with respect to x ማለት ነው with respect to x ማለት ነው so total utilityአችን ደግሞ እዚህ ጋር የሰጠን ነው xy plus 2x ማለት ነው ይሄ total utilityአችን ነው marginality ነው ማለት ነው over marginality of y ደግሞ ማለት derivations of total utility with respect to y ነው ማለት ነው right so
ይሄ ማርጂናሊቲ ኦፍ ዋይ ነው። ይሄኛው ደግሞ ከላይ ደግሞ ያስቀመጥነው ደግሞ ማርጂናሊቲ ኦፍ ኤክስ ነው ማለት ነው። ራይት ሶ ሁለቱን ነው እንትን የምናደርገው። ሶ ዴሪቬሽንስ ኦፍ ቶታሊቲ ዊስፔክት ቱ ኤክስ ማለት ዴሪቬሽንስ ኦፍ ዩቲሊቲ ዊስፔክት ቱ ኤክስ ነው። ሶ ዴሪቬሽንስ ኦፍ ኤክስ ዋይ ዊስፔክት ቱ ኤክስ ዋይ ነው። ዴሪቬሽንስ ኦፍ ቱ ኤክስ ዊስፔክት ቱ ኤክስ ደግሞ ቱ ነው። ስለዚህ ዋይ ፕላስ ቱ አለን ማለት ነው። ዋይ ፕላስ ቱ አለን ማለት ነው። ይሄ ምንድነው? ማርጂናሊቲ ኦፍ ኤክስ ነው። ዴሪቬሽን ኦፍ ቶታሊቲ ዊስፔክት ቱ ኤክስ። ዴሪቬሽንስ ኦፍ ኤክስ ዋይ ዊስፔክት ቱ ኤክስ ዋይ እናገኛለን። ዴሪቬሽንስ ኦፍ ቱ ኤክስ ዊስፔክት ቱ ኤክስ ደግሞ ቱ እናገኛለን። ሶ ዋይ ፕላስ ቱ ነው ማለት ነው። ዴሪቬሽንስ ኦፍ ቶታሊቲ ዊስፔክት ቱ ዋይ ደግሞ ኤክስ ዋይ ዊስፔክት ቱ ዋይ ስናደርግ ኤክስ እናገኛለን። ቱ ኤክስ ዊስፔክት ቱ ዋይ ደግሞ ዜሮ ነው። ሶ ዊ ሃቭ ኤክስ። ስለዚህ ይሄ ምንድነው ማለት ነው? ከላይ ያለው ማርጂናሊቲ ኦፍ ኤክስ ነው። ከታች ያለው ደግሞ ማርጂናሊቲ ኦፍ ዋይ ነው። ኢዝ ኢኳል ቱ ምንድነው ያለው? የሁለቱ ፕራይስ ሬሽዮ ነው። ዘ ስሎፕ ኦፍ ዘ በጀት ላይን 4 ኦቨር 2 ማለት ነው። ራይት 4 ኦቨር 2 ደግሞ ማለት 4 ሲካፈል ለሁለት ያው 2 ነው ማለት ነው። ሶ ምን እናገኛለን? ዋይ ፕላስ 2 ኦቨር ኤክስ። ይሄ ማለት ማርጂናሊቲ ኦፍ ኤክስ ኦቨር ማርጂናሊቲ ኦፍ ዋይ ማለት ነው። ኢዝ ኢኳል ቱ ዘ ሬሽዮ ኦፍ ቱ ፕራይስ 4 ኦቨር 2 which is equal to 2 አገኘን ማለት ነው። ሶ ክሪስ ክሮስ ማድረግ እንችላለን። ክሪስ ክሮስ እናደርግ 2x is equal to y plus 2 እናገኛለን ማለት ነው። ምናልባት ማካፈል እንችላለን እዚህ ጋር ኦቨር 2 ኦቨር 2 ማድረግ እንችላለን። ሶ 2 በ2 ይጠፋል። then x is equal to y plus 2 ኦቨር 2 እናገኛለን ማለት ነው። x is equal to y plus 2 ኦቨር 2 እናገኛለን። ሶ ምንድን ነው ያገኘነው? x is equal to y plus 2 ኦቨር 2። ይሄ ማለት ማለት ነው በሌላ ፎርም 1 ኦቨር 2 y ለየብቻ ሁለቱንም ስናካፍላቸው ማለት ነው 1 ኦቨር 2 y ፕላስ 2 ኦቨር 2 ደግሞ ምን ይመጣል ማለት ነው? 1 ይመጣል ማለት ነው። ስለዚህ x ማለት 1 ኦቨር 2 y ፕላስ 1 ነው ማለት ነው። x is equal to 1 over 2y plus 1 ነው። በጀት ኮንስትሬንታችን አለ። በጀት ኮንስትሬንታችን ምንድን ነው ያልነው? 60 plus price 60 is equal to price of x times quantity of x ብለናል። so price of x 4 ነው ብለናል። ስለዚህ 4x አለን። price of y 2 ነው ብለናል plus 2y አለን ማለት ነው። 2y አለን። ስለዚህ አሁን ኤክስን አውቀናል። as the optimum point x is equal to 1 over 2y plus 1 ነው ብለናል። ስለዚህ በኤክስ ቦታ 1 over 2y plus 1ን ሰብስቲቱት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው። so 60 is equal to 4 times ስለዚህ በኤክስ ቦታ ሰብስቲቱት ማን እናደርጋለን? 1 over 2y 1 over 2y plus how much? plus 1 ስለዚህ በኤክስ ቦታ ነው ማለት ነው ሰብስቲቱት ያደርግነው። so 4x የነበረው 4 times 1 over 2y plus 1 ሆነ plus 2y አለን ማለት ነው 2y so እዚህ ጋር ምን እናገኛለን? 60 is equal to 4 times 1 over 2 ማለት 4 over 2 ማለት ነው። 4 over 2 ደግሞ 2 ነው። ስለዚህ 2y አለን ማለት ነው 2y 4 times 1 is going to be 4 plus 4 so በዚህ ጋር ደግሞ already 2y አለን plus 2y አሁን ላይክ ተርሞችን መሰብሰብ እንችላለን። 4y አለን 2y አለን እዚህ ጋርም 2y አለን 2y plus 2y 4y ይሆናል። so 60 is equal to 4y plus 4 ይሆናል ማለት ነው። right አሁንም ላይክ ተርሞችን መሰብሰብ እንችላለን። እዚህ ጋር ቁጥር አለን እዚህ ጋርም ቁጥር አለን። ስለዚህ 60 minus 4 ማድረግ እንችላለን ማለት ነው is equal to 4y ያው 60 ሲቀነስ 4 ደግሞ ስንት ነው? እዚህ ጋር 56 ይኖራል ማለት ነው። 56 አለን ማለት ነው 56 አለን። ሶ ምን ማድረግ እንችላለን? 4y
for y is equal to 56 56 ነው ማለት ነው። ስለዚህ over 4 ማድረግ እንችላለን። over 4 so 4 በ4 ይጠፋል። ስለዚህ y ብቻውን ይቀረናል ማለት ነው። y is equal to 54 ሲካፈል ለ4 is going to be 14. ስለዚህ optimum amount of commodity y that can maximize the consumer's levels of satisfaction is going to be 14 ነው ማለት ነው። x ምንድን ነው ያልነው? x is equal to at the optimum point x is equal to 1 over 2y 1 over 2y y ስንት ነው አሁን እዚህ ጋር ያመጣ ነው? 14 ነው ያመጣ ነው። so 1 over 2y plus 1 ነው right plus 1 so x is equal to at the optimum point x is equal to 1 over 2y ማለት y 14 ስለሆነ 14 ሲካፈል 2 ማለት ነው 7 ነው 7 ሲደመር 1 8 ነው ማለት ነው right 8 ነው so optimum levels of x 8 ነው optimum levels of y ደግሞ 14 ነው ዩቲሊቲውን ኮንሱመሩ ማክሲማይዝ የሚያደርገው 14 ዩኒትስ ኦፍ ኮሞዲቲ x እና 8 ዩኒትስ ኦፍ ኮሞዲቲ y ኮንሱም በማድረግ ነው ቼክ ማድረግ አለብን ይሄ ከበጀቱ እንደማይበልጥ እንዴት ነው የምናደርገው በጀት ላይን ኢኩዌሽን ላይ ኢንሰርት በማድረግ ነው ማለት ነው ሲግት is equal to 4 times x ስንት ነው 8 ነው right 4 times x plus 2 times y ስንት ነው 14 ነው so 4 times 8 32 እናገኛለን 32 አለን እዚህ ጋር ሲደመር 2 ጊዜ 14 ደግሞ 28 አለን ማለት ነው ስለዚህ 32 ሲደመር 28 60 ነው ስለዚህ ትክክለኛ ውጤት ነው ያገኘነው ማለት ነው so the consumer will maximize utility by consuming 8 units of commodity x and 14 units of commodity y ሌላኛው ሁለተኛ ላይ የተጠየቅነው ጥያቄ ምንድነው marginal rate of substitution x to y ነው so ይሄ ደግሞ እንደምታውቁት marginal rate of substitution x to y ምንድነው ያልነው ቅድመ ፎርሙላ marginal utility of x over marginal utility of y ነው at the optimum point ስለሆነ የተጠየቅነው optimum point ላይ ደግሞ ይሄ ከpx እና ከpy ጋር እኩል ነው price of x over price of y at the optimum point ስለተጠየቅን ከoptimum point ውጪ ከተጠየቅን የግድ marginal of x እና marginal of y እዛ specific point ላይ ያለውን substitute ማድረግ አለብን ነገር ግን at the optimum point ከተጠየቃችሁ ከበጀት ላይን ስሎፕ ጋር እኩል ነው ይሄ ደግሞ ማለት 4 over 2 ነው ማለት ነው በሌላ በአጭሩ it is 4 over 2 which is equal to 2 ነው ማለት ነው right which is equal to 2 ወይ ደግሞ marginality of x እና marginality of y ላይ እንደገና ደግሞ ሰብስቲቱት ማድረግ እንችላለን ማለት ነው ሁለተኛው ኦፕሽን marginality of x እና marginality of y ላይ ሰብስቲቱት ማድረግ እንችላለን marginality of x ያገኘነው ስንት ነው y plus 2 ነው marginality of y ደግሞ ያገኘነው x ነው so y plus 2 እና x እና ያገኘነው ማለት ነው so marginality of x ያገኘነው y plus 2 ነው y plus 2 ነው ያገኘነው marginality of y ደግሞ ያገኘነው x ነው marginality of y ደግሞ ያገኘነው ምንድነው x ነው ያገኘነው so ምንድነው የምናደርገው y ስንት ነው ያገኘነው 14 ነው so 14 ሲደመር 2 over x ስንት ነው ያገኘነው 8 ነው ያገኘነው 14 ሲደመር 2 ስንት ነው 16 ነው over 8 ማለት ነው which is equal to 2 ነው ማለት ነው ስለዚህ የማርጂናል ዩቲሊቲ ሬሽዮንም ብትወስዱ የፕራይስ ሬሽዮንም ብትወስዱ at the optimum point 2 ነው ስለዚህ marginal rate of substitution x to y 2 ነው ማለት ነው አንድ ተጨማሪ ዩኒትስ ኦፍ x ለማግኘት ኮንሱመሩ 2 ዩኒትስ ኦፍ y ሳክሪፋይ ለማድረግ ዊሊንግ ነው ደግሞ ሳክሪፋይ ያደርጋል ማለት ነው ሶ በዚህ መንገድ ሌሎች ኤክሰርሳይሶችን መስራት ትችላላችሁ ሰላም ሁኑልኝ ሶ ከናንተ የሚጠበቀው እንግዲህ ላይክ ማድረግ ሼር ማድረግ እና
ሰብስክራይብ ማድረግ ነው። በተለይ ለጓደኞቻችሁ ሼር በማድረግ ጓደኝነታችሁን መግለጽ ትችላላችሁ። አመሰግናለሁ።